Kailangan guys! Guys, game 2 pare! Let's go Cleveland! Let's go! Mix tayo ng game 1 eh. Ngayon naman, Cleveland tayo par. Feeling ko babawi ito sila James Harden eh. Okay guys, race to 10 tayo Cleveland ha. Bronson. Nako. Masama yan, pinapagalit yung... Oh! Ala! Turnover ka agad. Nako. OG. Towns, tira yan. Sabi ko na eh. Oh no! Hala! Uso yata race to 10 ah. Basket na. Mobley. Nice! Okay. Ang inaisin nyo naman pre. Turnover ka agad kayo. Kapit tayo guys. Animal. Foul! Alright guys, naka-race to 10 tayo dito sa Cleveland, tsaka match winner ha. Feeling ko magwa 1-1 to eh. Actually, feeling ko aabutin ng 7 games din tong series na to. Oh, turnover ka agad, visit. Benumano eh. O, depensa tayo ha. Guys, wag niyo pagganahin si Bronson ng maaga. Kakatayin kayo niyan. OG, Hart, corner. Rebound. Okay. Okay, basket ha, basket. Donovan, baka gusto mo bumawi oh. Arden pala, bumawi ka naman Arden. Nice pass, ang ganda. Ganda. Yun lang. Laki. Eh, kalam talaga tong Twin Tower na to eh. Bronson. Shot clock. Wala pa. OG. Shot clock. Nice one. Okay, lalamang tayo. Panlamang. Tagos nyo na yung race to 10, Cleveland. Para yung match winner, hindi na kinakabahan. Arden, bawi ka naman, Arden. Niluto ka ng game mo, no? Arden. Moby. Ganda. Ganda ng pasa. Nice! 8-5! Alright. Hindi na sila nakascore, guys. Nung pagka 5-0 ng Knicks, hindi na nadagdagan. Mga animal. Bigyan nyo muna sa Cleveland dyan, pare. Naka-Cleveland ako dyan. Josh Hart, nakawala. Ayun lang. 8-7. Kahit dos lang. Kahit dos lang tayo, ha. Walang tres. Dos lang. Donovan. Aliyok! Woo! Tagos na race to 10 guys. Yung match winner na lang par. Tagos nyo na rin yan pare. I-1-1 nyo na yung series na yan. Bronson. Rebound. Harden. Wala pa shoot si Harden ah. Bigay kay Harden. Yan. Harden sa'yo na yan. O bawi ka kay Bronson oh. Niluto ka niya ng game 1 oh. Bawian mo. Yan. Ganyan dapat Harden. Ganyan dapat laruin mo ha. Tuloy mo yan.